Evo ovako. Ja sam odlučio ovaj vlog ovako da snimim, da se ja vama malo ovako poželim, znate. Meni je više pun klunac svega. Vjerovatno me svi znate, poznajete moj lik djelo, ja sam Superman iz čaršije, onaj letam gore dole, fina gradska raja, zbiljava inače, ali čaršije sam ja dole, svi me znaju. Meni je više do konca ovaj život i ova Bosna i ovo sve, ja više ovdje ne mogu da živim. Ja nemam hljeba da jedem, vidite, daj, vidite koliko sam omršavio ba. Jel se vi sjećate koliki sam ja bio u onim filmama kad sam one ljude spašavao, a niko hvala da mi ne kaže. Mislim da se ja iskren budem. Ja ovako kad spasim, ovako kad je koja treba nam nelabilna, ja inače volim malo da hapim mamu sa strane, znate. Neki dan, ja spasio trebao tramalja ispucat. I ja nju fino, pacim i ja njoj za torbicu. Torbici nema ničega, nisam ništa krane, nema ničega sirotnjama, 5 maraka u džipima, je to da je krane, vrat, to da je neka veća džipka, ma znao bi ja to 100%. Ali ja dođem kući, nemam telefona, jebao sam joj majku, ba više nikog spas neću, ba nikad u životu, ba ja ne mogu da se načuga, vidite to sam zapustio. Ja sam sinoć raje napije, to se jela, to se pila. To se zvane kurve, to grupnici, seks, nećemo sad te perdezarije pričati, to je bezobrazno. Ali pa friki, ja čujem neko višti, pomozi, jebem ti majku, kurat ću ti pomoć, pa mogu ja jedan dan vada otići da se fino napijem, da se fino nadrogiram, da fino odijem ja malo da kurvam, da ovo, da ono, da ovako, da onako. Neću više nikoga, vidite kakav sam, ne moram. Ono, moj cuko Caki malo skače, dođi Caki, odi Caki, baci malo, baci. Cuko Caki, joj, sad te vidi Caki, doće Caki kasnije. Znate kako je lud, ima šare, isto tigar izgleda, a cuko, meni to pravo čudno bilo simpatičan, dao sam ime Caki i batao etnoku, Cakanin, je pojeću Caki. Gdje sam ja tamo? Ja sam sinoć nacugo, ja sam odlučio, više nikog spašavat neću lahat. Ljudi su bezobrazni, ljudi su džubrat, ja sam iskiran, meni je pun više kura života, hranu zamačka jedem, eto život koji sam spao. Mislim, ovo juno ja pogućam, a radno ima piva, ja ću s pivom zaguram, meni je moj ništa, ja sam Superman, ja mogu gledati kako ovo je najjeftinije i najjeftinija piva ovako neka te počastim. Ma ne može meni ovo ništa, ja super, ja mogu jesti baš što hoću. Joj, jesam si pomalo, vidite me, sinoć me flero palio što sam gledati mora. A ja sam nekako. Šta ti? Šta ja? Šta ba ti ba? Šta ba kakav ja kad sam ga opalio što se čama tu? Nebitno tu. Jesam šta, meni je pun klinac više ovog naroda, bezobraznog, džubradi, ja njih konstantno spašavam, oni prav meni bezobrazni. Ja sam odlučio da se bavim YouTube-om. Zašto? A moram ja nešto zaraditi se, pa si grehota, kakva nije grehota, super me, pa ja sam nekad ljude spašavao, ja sad na birovu bolan radim, hoće me da konobarči, super me pa konobar mislim, još da ja uslužim 100 gostiju u jednoj sekundi, ovo kad se ja razlatim. Bude fino, bakića, ne, pa kako ljudima nije žao, ja sam ikona ljudi, vidite na što sam spao, neobrijan, frizura mi nikakav, ovdje mahmuran, serijem, ko foka, pijani rent, odlučio sam baviti YouTube-om, a valjda će biti neki para je bajga, da se kupi neka kotetnjava hrana zamačke. Čuo sam da je biskal dobar pravo, mislim, ja ga lično nisam probao, Caki kaže da je odličan. A bude voda para iz kurava, mislim, dodjem, ja sam poželio gust, ljudi. Ja sam inače biseksualac, šta to znači? Ja bi, ali mi ne da nijedna. Mislim, što mi dala, vidite, ne što liči nekada sam spao, propao sam ko žetun. A ona moja bivša kurava otišla u Austriju, nafurala se onu pjesmu
Boga mi ode u Vijenu, jebla se mater, ostavam ovdje u Bosni da propadam. Ma ne treba meni ništa, bolan, ne treba meni kriptonit, Bosna je moj kriptonit, vi ste me ljudi uništili, bolan, uništili ste me, i ova Bosna, i ovu Sarajevo, i Željo me godinama Džiger mi pojao više, i nogomet neću više prat nogomet, neću prat Želju, život mi je uzeo, ba ostavio sam, znači odem utakmicu, vratim se 30 godina stariji ljudi, jel to vama normalno? Jel to normalno da odem s utakmicu s 20 godina, vratim sa 40 godina? Ne mora više ovako, evo, od sad ću da snimam YouTube-ove klipove, gluposti, tematika će biti svaki dan neka drugačija, evo trenutno tematiku nemam, samo da se malo eto ko pretavim ko sam, šta sam, super mi je čaršije, preponda će treba malo bolje kad sad budem sredio, bro, sad sam malo mahmura, ne bi kad sugao sa sinoć, ovo je dobro pravo bilo. Joj, je dobro bila, pobili se, jeli, pili, guzili, šmrkali neki jeftin kokain, mislim. Posle, nemaš kvalitetan, dobar da se razumijemo. Ali eto, bilo dobro pravo, fina Raja, inače ekipca, ali eto, nećemo ih sad imenovati, on bi da ostanemo anonimni. Odnosno, anonimni, ali pošto ovaj jedan jaran malo muca, on kaže amomimam. On kaže, ostanem abomimam. Inače, hoće da bude uspješan mušćar. A ja sam eto bio nekad glumac, sad sam propao. Neće više nikoj filmove sa mnom da snima. Kažu, Superman, tvoje vrijeme prošlo, hoće Raja nešto divlje, žešće, hoće lom, tuču, kaj ti previše film. Neću više da vidim film. Ja sad govorim svima, pa, ne spašavam više.